Pamiarsa, pangrauh KM Awu saking Surabaya ring Pelabuhan Benoa kaurati olih tim gabungan Dinas Kependudukan lan Pencatatan Sipil utawi Disdukcapil Kota Denpasar. Tim raris nureksain administrasi kependudukan marupa KTP majeng 38 penumpang sane tedun ring Benoa. Kapal Awu sane mamargi saking Surabaya malabuh tur transit ring Pelabuhan Benoa antuk ngayahin 300 diri penumpang, nanging sane tedun ring Denpasar wantah 38 diri. Selanturnyane penumpang inucap katureksain indik identitasnyane sakadi KTP wiadin identitas tiosan. Kepala Bidang Pelayanan Pendaftaran Penduduk Disdukcapil Denpasar, Putu Pujiastuti maosang ring sajeroning panureksan punika wantah matetujon nambakin krama sane nenten madue identitas ngranjing Bali, napi malih risampun libur Lebaran mamargi akeh krama sane mawali budal ka Denpasar antuk makarya. Asapunika taler akeh sane nyarengang sawitranipun antuk meneng ring Denpasar. Saking kawentenan 30-an diri punika kakantenang sampun ngajangkepin prasarat. Wenten taler sane makta KK santukan KTP ipun kantun kabakta olih perusahaan ipun. Selanturnyane penumpang inucap kauduhan nyetak e-KTP. Danru Satpol PP Denpasar Selatan Made Narwa maosang, ritatkala ngamargiang panureksan nenten kapanggih penumpang sane mamurug, pet prada kapanggih antuk selanturnyane pacang kagiring nuju kantor Satpol PP antuk ngarayanin berita acara pemeriksaan. Asmara Putra, Bali Post.